Inuugujoq maani Akuerimiit avannaani eqqaamiut aallakaatinneqarneraniit tikilluaqquassi. Una aallakaatitassiaq N4-p KNR suleqatigalugu aallakaatitagaanni normu 40-uvoq. Uani aallakaatitassiami kalaaleq eqqumiitsuliortoq ukuusissanik suliaqartartoq naapissavarsi. Taava aappariit Amalia aamma Iisaaq pulaassavagut kalaallit ukiussamut qanoq peqqumaasiortarnersut takullutigu. Maani Islandimiit Tormund naleqqussallaqqinngerup pissaaneranik uppernarsaasinnaasooq naapissavarput. Snæfellsbærimiit avannamut uumasuuteqarfimmut ingerlassaagut. Umiartorlunga ukkuissanik Sisimiuniillutta tuniniaasoqartarami. Taava pisiarnikuuvunga sanailikkama. Kisianni ukkuissuataluit. Taava Holstebromi paasigakku ukiut imaat sanaaluttartut. Uanga ilaginajuat taamaallaat tuttunassuani ipulerlugit ululiortarami. Taakkua sanaaluttaraluarput. 1980-imi aatsaat siullerpaamik ukkuissaq misigippara kalaallisuat qaliani, Holstebro kalaallisuat qaliani. Tappikani taama sanaaluttarami. Attumisaannarnikuullugu ilikkarpara qanoq sanassallugu. Taamani ukkuisserusutugaa pajaamuatsiarpoq maannakkut ajorusereerpoq. Upernavinnguaq. Mathias Løvstrøm. Marluulluta sanaaleqatigiittarpugut. Taamaasillunga ilinnialerpara ukkuissagut. Taava sunaaffa kalaallisuanut allaffianut tunisaraat. Taava taakkua saniatigoorutigalugit sanaaluttarpugut kalaallisuanut. Holstebro kalaallisuanik sanaalukkaangatta eqqaamanngilara siullerpaat sunaana inuliorpunga. Aamma ullumimut tikillugu inuit sammineruakka uumasullu sammivallaarmata. Sungiusagassat suli ilinniagassalerujussuuvoq uumasut tungaatigut. Kalaallisuat sunaqqaara tunigaangatsigit kalaallisuat ataatsimoorpakkorsuugatta. Sanaakka ammukaatereerlugit tunitinnagit kapisorusaata aamma tamarmik qitutsilertarpugut kina isigiinnariarlugu ilagut qitutsiliilluta aamma uaima una kimuguna assinuusukaaliga. Soorlumi una ilisarnagara. Tassa taamaattuat suli sammiuaannarpara ukkuissagunarpoq. Nuummut pigama 82-imi. Taava sunaaffa kalaallisuata sanaaluppajussuakka 40 missaanni maanga Nuummut nassiussimagamik. Tuniniarneqarniassammat saqqummersitsigalugu. Nuannertaqaaq Nuup Kangerluani taqqamaniilluta ulikkaarpoq ukkuissarpassuaq. Sissaminngaanniit 500 meter sinnerlugu tappikani qaarpiaani ukkuissarpassuit qalipaat assigiinngitsut. Piumagaanni tappavungarsuaq aallarsinnaavoq. Sermersuaq tappikaneeqatigisartugu nukatermiu. Piiaalluta ammukaassuisarpugut. Taava allaat snescooteri nassartui tappavunga ammukaassuisaqattaarpoq. Nammineq angerlatereerpoq. Nammineq tassa titartaasaraluarpunga suliussallunga. Kisianni titartakkakka toqquinnartarakkit aamma ukkuissaannaanngitsut allanut eqqarsaasersorlugit marraat. Imaluunniit sapiisit, imaluunniit assigiinngitsut isumassarsiortut titartaannartarpakka, toqqorlugillu attussanilu ilai pitsaasorujussuugaluarput. Makkua maannakkut atuutilersut. Iværksætteriler. Tamakkununnga immaqa oqaloqatilaarlunga ukua isumassarsiarivakka taava aamma taakkua iluaqutaasinnaapput nunatsinni tuniniaganngortillugit. Tassami uagut iluaqutaasorujussuuvugut tamakkulerisartut tuniniaasaratta isaatitsiuarpugut. Ja, qujanartumik tuniniaaffissaqaratta nuanniippoq aamma malunnartorujussuuvoq turistit amerlaartugamik. Taamaattumik qaffassaarneqartariaqarpoq. Sinerissami aamma allat aamma tuniniaasarnissaat partatsialuit. Aamma uagut inuiaqatigiit taama ikitsialuta nunat allamiorpassuit ikiorlutik. Aamma nutaarsiassatut atortaramik. Nuannequtaataani. Það er mannbætandi. Tormund inutsialassuuvoq, inuunermut isiginneriaasia immikkuullarissuuvoq, anersaakkut isumaliullaqqissuulluni, naleqqussallaqqinerup pissaanera uppernarsarsimavaa, assersuutigalugu Tvøti illuliarigamiuk paaserusupparput naleqqussallaqqineq suunersoq. Og ég heyrði fyrst um þetta 2000 Nukiupput nammineq takkuttartoq, uangalu tamanna aatsaat 2004-mi tusarpara. Eqqarsaqqaarpunga upperissallugu tupinnarpallaalaartoq, eqqarsarpunga eqqortuusinnaanngitsoq arlaannik eqqarsaateqaraanni piviusunngussasoq. Taamanikkut uannut ungaseqaaq. Og takkuttarnerujartorporli sumit tamaaniit takkuttarluni. Kingorna filmi The Secret takkuppoq, tamannalu takkuttuartarpoq, ukiullu sisamat matuma kingorna 2008-mi paaserusulerpara ilumut atorsinnaanersoq. Taava angalaartalerpunga ukiumi ataatsimi motorcykkelerlunga, guitarilerlunga, nunami avannarlerni Tuluillu nunaanni angalaarlunga tupertarlunga. Tuluit nunaanni ilinniarlunga ilinniarfiit ilaanni. Skotlandimilu mattuttuniillunga. Ukiumilu ataatsimi tassaneereerlunga qularunnaarpunga paasiinnarparalu nunarsuaq taamatut ingerlasartoq. Hvað gerist næst? Tamannalu ilisimalerlugu nuannerluinnarpoq angalaaramalu qanoq pisoqartarnersoq misilittareerlugu eqqarsarpunga tulliani qanoq pisoqassanersoq. Eqqarsarpunga illuliorniarlunga taava ilaquttakkalu illussatsinnik sanavunga nalunngiinnarpara isikkivigittuussasoq. Nukimmik atuinikilluni iseruminartuullunilu. Frekar auðveldlega. Oqarsinnaavungali tamakku ajornanngitsumik takkuttut. Líka svolítið með, ekki bara. Imaassinnaavarmi illuliornissannut aningaasaaterpassuaqartutit, suuteqartorsuuneq aallartipputit. Já, sko, ári áður en ég Aap, angerlaqqillunga illuliortinnanga uninngasuutikka sipporlugit atuisimavunga, suuteqanngilanga taamaallaat guitari motorcykkelillu. Taava periuseq taanna atulerpara illulu qaarajuttuuvoq. Notaði ég aðferðina og sá fyrir mér, og húsið er bogið, til dæmis. Það er mjög sérstakt. Það er svona bara Immikkuullarippoq soorlu qanga barakkikut. Iliuuserisama ilagaat Reykjavikimi immap naqqatigut sullorsuakkoorama ungaloqanngitsoq ilaannilu qeqqatigut ingerlasarpunga. Eqqarsarpungalu illussara taamatut isikkoqartuuppat qanormi issagaluarpa. Og fann tilfinninguna og náði í tilfinninguna. Og þetta virkar, sko. Af því þegar maður nær í tilfinninguna, þá kemur Taamaalillunga misigissutsip taamaattup tikippaanga taamaattarporlu. Misigisinnaagaanni taamatut piviusunngortarpoq. Taamatut misigisaqaraanni misigisaq qanillisarpoq taamatut misigisimalersillutit. Árum síðan, tveim, þrem árum síðan, þá fannst mér lenda á einhverju svona, eins og einhverjum vegg eða ég var einhvern veginn, komst ekki eins áfram eins og ég vildi og þá fékk ég mér Ukiualuit matuma siornagut ukiut marluk pingasut, matuma siornagut arlaannut aporfeqartutut misigisimavunga, eqqarsarnertut ingerlasoqarani, taava tamakku pillugit ilinniusianik pissarsivunga, filmi The Secretimeertunik, Joe Vitalimik taassumalu ilitsersuisartutut uppernarsaaserpaanga, allaaserineqartupilussuusimavoq. Ég er svona að bæta í þetta. Það er meira svona nálgun okkar sem Íslendinga vegna þess að við Ilassutigisassakka tassaanerupput maani Islandimiuusugut qanoq pissuseqartarnerput, uagummi aalajangersimasumik misigissuseqartarpugut ungasissorsuunngitsumillu maani inuit illupalaannguami najugaqarput. susoqaqqusaanani. Nersualaarisoqarneq ajorpoq mannalu eqqarsartaaseq ilinniartitsissutigigaangakku annermik misigissutsit allanngortittarpakka qanoq ittuunersoq paasitillugit. Sooq inuit iliuuserisamittut iliortarnersut tassanngaanniillu kissaatigisaannut ingerlasoqarsinnaavoq. Losa um, sem sagt, tilfinninguna sína, eða losa, sem sagt, fengið innsýn inn í hvernig það er og hvað það er að gera og hvers vegna það gerir það sem það gerir. Og þaðan er hægt að fara og búa til eitthvað sem mann langar. Þetta aðlögunarafl er ótrúlega merkilegt, finnst manni, ef að, hérna, ég held að margir hafi Naleqqussallaqqinneq tupinnartupilussuuvoq, inuppassuit tamanna eqqarsaatigisarsimagunarpaat. Að fara í að bara Ikittuinnaallu misilittarlugu, misiliinissamut sapiiserlutik. Uanga taamaaliorsinnaavunga, inuunermi pisussat ajunngitsut qanillisillugillusooq. Qanoq iliussaanga, illit maani alianaatsumi ilitsersortarpatit? Fallega stað. Jú, og ég með, sem sagt, ég var með námskeið Taamaappoq ilaanni Reykjavikimi inersuit ilaanni pikkorissaasarsimavunga, maannakkulli internettikkuulersimapput, immiussaapput suliassartaqarlutik e-mail atorlugu aamma oqaloqatigiittoqarsinnaalluni, aamma oqarasuaatikkut tamakku sanarfillugit. Inuilli tusaqqaaraangamikku The Secret isiginnaaqqaarlugu taava ima pisoqartarpoq. Qamani ilisimalerlugu eqqortuusoq eqqortuutikkusulersarlugu. Þá veit maður þetta satt og þess vegna smellur þetta svo við mann og mann langar svo að þetta sé satt. En svo erum við bara svo, í rauninni svo broguð, sko. Inuilli assigiinngeqaagut, ilaat oqartarlutik imerajuttut pisuussutiginagu imigassamut nakkartartut ileqqorluttut pisuunngortarlutik. Þessi, sko, siðspilltu og siðlausu fólki, þeir koma óorði velgengni. Arlaannik suliaqarusukkaangavit allat qanoq oqassanersut eqqarsaatigivallaassanngilat, taamaattussaasorlu eqqunngitsuliorsimanallu. Ileqqorluttuugaannili tamanna ajornaquteqarneq ajorpoq. Þá er þetta ekkert mál. En því, sko, minn besti hópur sem ég fyrst Ilinniartitama iluatsinnersaasa tamanna takusinnaasarpaat eqqarsarlutik una inummut tassunga pitsaassaaq, inoqatit salliuttuartittussaavat ikiuiniartuarlutit imminut salliutinnani. Inuit taamaattut iluatsitsinerpaasarput, uanga aamma taamaassimavunga. Það eru þau sem að ég tengi best við, því að þannig var ég, sko. Og af því að við, sem sagt, Uagut sulissutigiuartarparput qanoq imminut isumakkeerfigisinnaanerluta inuillu allat isumakkeerfigalugit. Nuannaarnissamut akueraluni ingerlaqqinniaraanni misigissutsit iperartarlugit imminut inissaqartilluni. Qanoq ilillunga piumasama pinissaanut akuersaassaanga? Sjálfum að taka pláss. Hvernig fer ég að því að leyfa mér að eiga skilið það sem mig langar? Taquatta sinneri, tappavunga. Ullumi Qeqertarsuarmi pisuttuarlunga illu qorsorpaluttoq saneqqullugu Amaaliakku Iisaarlu tikeqqammertut naapippakka eqalunniarsimasut. Taava massakkut iserlunga taquaminnik mattallerput. Tassa kalaallit ileqqorivarput kalaaliminernik pilineq ukiuugaluarpat aasaagaluarpat. Aamma ilissi taamaaliortarpusi. Sumununa eqalunniarassi? Tuapannippugut sivikitsumik tappikani. Aamma uatsinnut kitaatungaani. Pingaartittarpisiuk taamatut pilineq allatigut? Siullermik pilisarpugut ilaanni sisamariarluta puiguilluta. Massakkut eqaluit kingusikkamik, aatsaat tassa sissammi pisaqallattaarpugut sissami. Taamaalillattaarlugit ilannguit qerisut ikittukkuutaarlugit pisaqartarattaartut maani Itillimilu. Aatsaat tappakaniilaarpugut. Ippassaaninnerli immaqa ataasinngornermi meqqoqqa. Taama taquasiussilaarallarlak. Mattaat. Maanngaanneersuit ila. Maanngaanneersut mattaat. Pisaa, pisaa. Pisaa, pisaa. Pisaqaqataallattaartarpoq. Imaat. Freerfissanik eqqoraangat. Suligami suli 70-ileereeraluarluni. Elværk. Tassa mattat kalaallit mamarisarput. Aggorlugu aromaatilerlugu panertut assigiinngitsunik akoorlugit nerisarparput ullorsiortuni imaluunniit tassa mattaateqartilluni qaqillattaaninnarlugu. Ilaa. Suut ilissi torrortaatigisarpisigit qerititsivimmut? Qerititsivugut suarsunni ulikkaarput. Nikkut. Suarsuunngitsoq nerisassat. Assigiinngeruttormata imaat. Nikkut mattaat saarulliit suli imaattunngilagut. Pinngilagut. Saarulliit aamma tassa. Panertillugit. Imaat. Ukiuleraangat aatsaat panertitsisarami Isak. Aqinnerusormata nillertereersoq. Soo. Tassa qerititsivissi suninnguna imaluunniit? Tassa kalaalimineq amerlanerpaat tassani. Makku pisiniarfimmi uku eqqaasanngikkaanni grøntsagit soorlu qerisut. Suuteqartusi una kalaalimineq? Qaleralik, neqit, soorlu mitikaaruttuut neqa puisip. Taavalu saarulliit taamaattuutserput ilai amerlanerit. Uqumi uku? Uku. Kuanni. Aggorlugit taava. Kaangiliornermi atorneqartarpoq assigiinngitsunut. Siatanut aamma grøntsagiliullugit mamartorujussuupput. Taava ilaasa aamma marmelademut sanagaanni akuliuttaraat nammattortarput. Nukissiorfimmilu sulileraangat freeraangama aasap ulluini eqalunnialaartuaannaavikkatta. Taava kangerlummut eqalunniarnerusaraluarpugut. Tappavunga kangerluup iluanut eqalunnguanut. Eqalunnguit silataatungaanut napittorniarfimmut. Ataatsimik tupertoriarta qassuseriartoratta Qaarsuup iluatungaanut. Eqalunnguit silataatungaanut. Taava immaqa 2 timer qaangiuttoq tassami kissartutoriartut innaat sinilersimavugut. 2 timer missaani umiatsiaat tikippassakkami. Sunaaffa maanngaanneersoq. Taava taqqama tikiuppassammata ima qakkorsiortortoq akigakku. Taava pilerpoq qassutisi morsussimapput. Sunaaffa eqalupparpassuaq napittutsit. Taava tamatigut assiutinnianngikkaanni amerlanerpaat pisagut pujortarpagut, taavalu pigisarpagut ukiut ilivitsut missaanni. Tamakkutuleraangatta qeritsivimmi qaqitsiinnartut tamakkutortarpagut. Tamakkutorfigisarpagut. Qanoq ilissinnut pingaartigaa kalaaliminuuteqarnissaq? Pingaaruteqarpoq, pinngitsoorsinnaanngisarput tassa peqqinnartuuvoq aammalu issittormiuugatta, ima, issittaqigatta akiuunnissamut soorlu pingaaruteqarpoq. Makkua oqitsut soorlu qallunaat nerisassaataat oqitsuugami, issittumi imaat. Akiuunnissamut nukissami imaluunniit qiianissamut naleqqutinnginnami. Kisianni nunatta savai taakku mamartorsuupput, mamartortunngaasarpagut allatut nersutinnerusukkaangatta. Taava timmiarussaq aamma piniagaaleraangatta appat mitillu aamma taakku mamartortugassanut ilaasarput pinngitsoorsinnaanngisagut soorlu ukiakkut. Hani krummi hundur svín. Kukkukooq angutiviaq Tulugaq, Puulukeq, Hiisti, Teriaq Qupannaaq ilami amerlapput. Avannaani orpippassuit Vaalaskorup eqqaani uumasuusivimmi Islandimi uumasut tamarmik siumugassaapput. Hérna inni í húsinu. 2016-17-imi ukiuunerani manna ammarniarlugu sulilerpugut. Siornalu aasami taamani qaammatini marlunni ammalluta. Taamanikkullu inuit 5000-it missaat takuniaapput. Taava ukioq manna ammaqqippugut, ukiuunerani annertuumik piareersarluta. Taava apriilip aallaqqaataani ammaqqippugut. Taamaalilluni ukioq kaajallallugu ornineqarsinnaalerluni. Heilsársstaður. Það er fleira en bara búskapur hérna á Maani nunalerinnaq ingerlanneqanngilaq. Ég er með vinnustofuna mína hérna. Uanga maani sulliveqarpunga annoraaminernik ilusilersuisarlunga kioskaat taaguuteqarlugu tunisassiortarlunga uku ukiut arfineq-pingasut matuma siornagut sumiiffimmi allami aallartippunga siullermik Angap ilusaa malillugu ilusilersuisarlunga paasilertorparalu tamakku takornarianit piumaneqartuusut. Reykjavikimi Skúlagasti 20-mi niuertarfiuteqarluta kioska ilusilersugannaakka nioqqutaallutik sullivigalu maani Daladýrðimiippoq minkiuteqarfiusumi. Og vinnustofan er hérna í Daladýrð, í gamla minkabúinu. Og hérna gengur búskapurinn allan hringinn, alveg frá Maani aamma uumasuuteqarpusi sorpassuarnik mikisuaqqaniit juullimut nerisassanngornissaannut. Já, mat á jólaborðunum. Já, þetta er sveitabær, þannig að sem er hús- Aap, naatsorissaasoqarfiuvoq uumasuusiviullunilu. Savaateqaaluppugut uumasunillu assigiinngitsunik. Taakkulu nalinginnaasumik paasineqartarput. Maani uumasuusivimmiipput. Aasarlu naagaangat pisut allaalersarput. Húsdýragarðinum og svo gegna þau öðru hlutverki þegar að sumri lýkur. Er ekki mikilvægt fyrir krakka? Illoqarfimmi anginerusuni meeqqanut nuannaarnermiissaaq uumasunillu attaveqarnissaq peqqinnartuunngila? Dýr og sveitina? Jú, við höfum fengið Taamaappoq ornagineqarluarsimaqaagullu maani sivisuumik aliannaarsaartoqartarpoq. Assersuuteqarpugut ivigaaserveqarpugut pissiffigineqarsinnaasumik. Aallaqqaammut inersimasut eqaakkujupput meeqqatillu tassani pinnguartillugit. Til að byrja með er það að minnsta kosti þeir fullorðnu sem fá blik í augun og eru sko til í að leyfa börnunum sínum að leika sér þar. Hérna erum við staðsett bara ekkert svo langt frá Akureyri og göng- Maaniippusi Akureyrimut ungasinngitsumi, ungasinngitsumilu sullorsuaq ilissinnut allannguissanerpa? Jú, núna í dag er svona hálftíma keyrsla til Ullumikkut Akureyrimit akunnerup affaanik biilimik tikinneqarsinnaavugut, sullorsuarlu ammarpat 15-16 minutsiinnaasalissapput, suut tamarmik allanngussapput, Akureyriminnertut iinnassaaq. Það náttúrulega gjörbreytir öllu. Þá erum við í rauninni bara á Akureyri þannig séð, sko. Þetta er bara svona rétt skottúr. Og það eru frekar Massuma allilernissaanik suli pilersaaruteqarpoq. Jú, jú, við ætlum bara Aap, annertusiiniarpugut. Aasarlu manna ima allilersimatigissaagut Reykjavikimi uumasuusivimmit anginerulersimassalluta. Bætum við það miklu við okkur að við verðum komin á svona aðeins stærra svæði heldur en húsdýragarðurinn í Reykjavík. Hvernig er að vera hérna úti í sveit? Uumasuuteqarluni narsaateqarlunilu nunaannarmiinneq qanoq ippa saniatigullu takuniaasorpassuaqartarluni ulapinnassaqaaq. Jú, það er alveg óhætt að segja það. Taamaalluinnarpoq ulapinnaqaaq sulinngiffiillu ikeqalutik, suliarpulli nuanneqaaq, inuit nuannaartinniarlugit sulinerusoq oqartoqarsinnaavoq, inuit nuannaarlutik ingerlaqqittarput, amerlanerillu takkuteqqittarput. Og hérna, og flestir ætla að koma aftur. Hérna reynið þið að Maani atoqqiineq ingerlapparsi nerrivillu una tamatumani takussutissaavoq. Já, við reynum á staðnum sem sagt öll, Pequtit atorneqartut tamarmik atornikuerniarfimmeersuupput tunissutaallutik allatulluunniit. Nerrivik tunutsinniittoq maanilu oqorsaanermi atorniakkavut nuannersumik oqaluttuassartaqarput. Maani najugaqarsimasup qisuit imaattut pissarsiarisimavai Akureyrimi talittarfimmit. Kalaallit Nunaata Sermersuani Qillerinermut Atortunut poorineqarsimapput. Mannalu pisarigatsigu imaattut 800 Ivigaasivimmiipput ukiuni arlalinni tassaniissimallutik. Maanna atorluarneqarsinnaalerput nerrivimmut iikkanut allanullu. Og það voru sem sagt, þegar við kaupum bæinn, þá eru svona 800 stykki uppi í hlöðu og búin að vera þar í einhver ár. Og nú koma þær bara að góðum notum í afgreiðsluborð og klæðningu á veggi og annað slíkt. Er þið segja okkur aðeins frá dýrunum sem Uumasut maaniittut oqaluttuarilaariarukkit qimmeq tikilluaqqusisartoq Savap angutikulooq sisamanik nassulik alutornaq. Já, það er sem sagt Busla okkar. Hún er 11 ára tík, íslensk. Aa, qimmiarnaviaq Busla aqqanilinnik ukioqarpoq maanngaanneersoq, nalissaqanngilaq, inuit tamaasa ilassiortarpai. Iseriartortoqaraangat eqqaannut nallarluni kumeqqusaarluni tamarmillu ajuutigisarpaat. Falla allir fyrir henni, alveg á stundinni. En svo erum við bara, já. Unalu angutikulooq sisamanik nassulik tamarmik tupigisaqaat. Sem að öllum finnst mjög skrýtin. Og síðan er það nú líka, sko, það sem að Takuniaasullu mikinerpaat nuannarilluartagaat tassaapput traktorit aneqqikkusukkunnaartarpullu. Fara lengra en það. Maanna una aallakaatitaq naammassinialerpoq, kimmut sanilivut kalaallit inuulluarpuagut, ajunngikkisi inuulluarisilu.